Фыранктӕ ӕрбынат кодтой Дыгургомы. Ныр 10 бонӕй фылдӕр азиаг фыранктӕ Эльбрус ӕмӕ Волна зонгӕ кӕнынц национ парк Аланиимӕ. Сырдтӕ сӕхи хъӕддаг ӕрдзы уавӕрты куыд дарынц, уымӕ кӕсы ахуыргӕндты къорд. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фыранктӕ сӕхи дарынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ, иртасынц сӕ цӕрӕнбынат. Специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сӕ куы рауагътой, уӕдӕй фӕстӕмӕ сыл фыранк 3500 метры бӕрзӕндмӕ схызт. Фӕлӕ адӕм кӕм цӕрынц, уырдӕм хӕстӕг нӕ цӕуынц, зӕгъынц ахуыргӕндтӕ. Нырма уал арӕхдӕр вӕййынц, кӕм сӕ ауагътой, уым. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Эльбрус ӕмӕ Волна райгуырдысты 2 азы размӕ Кавказы фыранктӕ парахат кӕныны центры Сочийы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хибарӕй цӕрыныл. Адӕймаджы ӕххуыс сӕ ӕппындӕр нал хъӕуы. 2018 азы 27 июлы сырдты рауагътой национ парчы. Ахӕм хуызы фыранктӕ схъомыл кӕныны фӕлтӕрддзинадӕн дунейы ӕмбал нӕй. Дыууынӕм ӕнусы астӕумӕ азиатаг фыранк арӕх ӕмбӕлд Кавказы. Фӕлӕ сӕ фӕстӕдӕр адӕм ныццагътой.